Pini ladak ilitum Omharapati Longri Committee Sarhabi Amei pen tongsekot pen itum pherangke amei kepha panangkok alamthe abangke mohet neliphrang jong sitame kecheng pen kejut than-elo, non neli abangke puthot keruidunthu pu bisarsi thanponpo. Lasi thihek pen jasemet nelitum ladak kedamtang PGR VGR kachesong laso alam aputhak ladak ilitum Omaha lapen rak Hanthor apam la asapso alam along pen alangli Chongkhili Habekong ya. Chongkhili Habekong labangso alam dak thapponthot. Lasi ladak kachingbar be along abangke neli alangliphan labangso pherangke amei along pen lam klar mate lamvoi kipi angtung abangke lalo. Halabangso PGR VGR kachesong along alangliphan sitame arje amumang theklongle. Lalo, lapen nelitum abangke labangso kachesong la kedamtang press meet sitame nelitum dak ingnilo. Lasi non ephrang kevangji abangke laso PGR VGR lapen dak nelitum Habepi mate Hanthor apam lapen dak Omharapati labangso kecho kejun abi apan mate dak Omaha angbong nangchethapthot pu laso alam kachingki kachingvai chitonte chet pen along pen abangke hala keche kebe atum aphan dak pen plung un-e, dak pen terek un-e pu abangke dak van un-edetji bon pusi nelitum mathapon. Lasi neli kethanponji abangke ong-o-elo, lasi hala keche kebe aphan tharleji pulotangte ilitum abang ning isi do paphrang nanglang. Kopi apot abangsi ilitum pini labangso angdeng kele nangkok ma pulotangte, labangke ilitum kedamtang sitame, neli sitame ve pho ve throk labangso kachingvai ahongjai along neli sitame chetongdun longlo. Lasi ardi langdam pulotangte recho atum, ilitum Karbi akhei atum ke hako penta ilitum arecho do. Lasi recho atum ta labangso keme kechok aphan ingsamjin aphan nang-ingsai pilo bonsitame alanglitum abang kroi thekthe. Kopi apot ma pulotangte ladak abangke chingvai aling sitame alam angdeng along abangke nana ardi linpo, alanglitum abangsi kekroikre thip angthek abang dokok, laso apotsi pini pan angdeng abang le nangkoklo. Lasi neli ahin pen thihek pen la PGR VGR alamthe along pachirok ponlok apotsi neli asapso thihek pen pachikeng unchotlo. Si neli dak pherangke amei pen Karbi Anglong arat aphan isi pachinidun thuni dolang. Labangke la Hanthor apam alam ke neli kachinidun ateng pulotangte ason hadak kechengsi abangke Linchika Hanthor arong pu adim amekar si dak Hanthor apam along pam nangkiklo cheng. Lasi halaso ahut pen ningkan ateng langdam pulotangte neli karjudun long alam abangke 1958 lapen 59 aningkan. Halaso ahut dak Hanthor apam nangkedo cheng ke. Teron hem pulone pilone, Teron sangho pune pine lake Linchika pensi kevang. Lasi laso ateng pulotangte ningkan 67 bak dokok asonsi neli thekdam longlo. Lasi halaso ahut abang ta neli ithe pilipo, ruipheng neli karjulo atengke sining recho aphan kachethoi pu aruipheng kangchai abangke ha Linchika Habepi alongri. Lapu abangsi nelitum atimo longlong ponlo. Lapen aruipheng ingchai-et si dak pam longle nang-eraidun Hanthor apam along le vanglo, dak amatsi aruipheng kadokave ha Linchika pen chevan amatsi ladak si ase abang karkli. Halaso ta neli karjulong atimo atengke chobohong chohuri do-olo, kachetheng kachechok anta dolo pu arjulong. Lake arji dinglen alamlo, Singho Dili pulone pilone halaso ahut, halaso akai ahut. Laso akai ahut dak kachethong, kachechok, kachetheng dolo pu. Sitame halaso Singho Dili abang pulo, to bang sining recho kachethok apot bang ha Habepi alongri si, Habepi alongri si aruipheng ingchaivek apot, la iphoi ma iphoi abangke Habepi arokom arani pichoder nang pu hukum kipi. Sitame aphoi kaprek kaprek aphan halaso ta kipi kali, la iphoi pusi kipu. Amatsi la iphoi damdet pen abang ta hanu kaprek abang ta lason bom son bom amatsi chobom chobom. Laso alam abanglo. Lasi alanglitum la non longri adui ahoi ke Karbi recho kechok kechokche ke lake Karbi recho aphan chokche pu ke alamthe si nahok ta ave. Athe nelitum aphan Karbi Anglong arat ta Hanthor apam ke Omaha alongle ma Habepi alongle ma pu ke nang-arju ting ayang ni. Nelitum Omaha aphan arjulo te nelitum alongle pupo. Neli pini pen ipu abangke Habepi alongri thek muchor ri muchor aphan arjunoi. Hanthor apam komat alongle ma. Halatum Habepi atum anta bang 100 pen bang 90 ke lake Omaha alongle pusi nelitum kedam adim an ke nangthandun lake Habepi alongri arlo amekar atum si pulo. Bang 100 pen bang 10 atum abangke atimo chinine detlo ne, atimi chinine det ne mate bang arnam pharo atum kachingvai karju the ne labang pu khelo seta 90% pharo pen bang 90 ke nelitum ke Habipi alongri loksi karjulo, la Hanthor apam ke alongle vek lake Umaha pu abang ke Karbi Anglong arat ta pini pen chini nai. Laso alam lo neli pa-clear do pu ke.